Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Jesse Muzaffar Safruddin dan saya adalah mahasiswa tingkat akhir yang sedang menjalankan tugas akhir. Di sini saya akan menjelaskan rangkaian tugas akhir yang saya sudah rancang, di mana judulnya yaitu perancangan mechanical keyboard modular berdasarkan kebutuhan kustomisasi dengan metode user centered design. Latar belakang ini dilatar belakangi karena adanya masalah kesulitan dalam melakukan aktivitas kustomisasi pada case keyboard mekanik, sehingga dalam perancangan ini dibuat sebuah perancangan keyboard mechanical dengan sistem modular untuk kemudahan dalam aktivitas kustomisasi pada case keyboard mekanik. Rumusan masalah dalam kustomisasi case keyboard mekanik yaitu terletak pada kesulitannya dalam melakukan aktivitas kustomisasi pada komponen case-nya, sehingga diperlukanlah sebuah desain baru yaitu keyboard mechanical modular untuk mempermudah dalam melakukan aktivitas kustomisasi tersebut. Kajian teoritis dalam perancangan keyboard mechanical modular ini terdapat 8 konsep yang digunakan dalam perancangan keyboard mechanical modular ini. Yang pertama yaitu kustomisasi kolaboratif, merupakan jenis kustomisasi yang melibatkan para pengguna dalam perancangan ini untuk mendapatkan sebuah referensi kebutuhan dari para pengguna sebagai bahan dasar perancangan keyboard mechanical modular. Lalu ada desain berkelanjutan yang digunakan dalam konsep perancangan ini menggunakan jenis emotional durable design, yang dimana tujuan dari jenis ini untuk mencapai kepuasan bagi para pengguna dalam produknya dari waktu ke waktu. Lalu jenis perancangan yang difokuskan dalam perancangan kali ini yaitu pada case keyboard mekanik. Lalu sistem modular yang digunakan dalam perancangan ini menggunakan sistem modular slot, yang dimana modular slot ini merupakan sistem modular yang memiliki penghubung yang sama, tetapi slot bagi modul-modul pada komponen keyboard mechanical ini sudah ditujukan masing-masing terhadap modul-modul tersebut dan tidak bisa digantikan satu sama lainnya, sehingga modular slot ini sangat cocok untuk jenis keyboard mechanical. Lalu teknik join yang digunakan dalam perancangan ini menggunakan join tongue and groove. Sambungan tongue and groove ini sangat cocok untuk diaplikasikan sebagai sistem modular pada keyboard mechanical karena sambungan ini disambungkan atau dihubungkan kepada plate komponennya yang dimana akan dijepit. Lalu ada sistem engsel yang digunakan menggunakan sistem engsel kupu-kupu, yang dimana sistem engsel kupu-kupu ini sangat mudah digunakan dan dilakukan dalam pengaplikasian kustomisasi pada case keyboard mechanicalnya, dan bentuk yang tidak terlalu memberikan ornamen yang berlebihan dan minimalis dan sangat cocok untuk perancangan kali ini. Lalu sistem kuncian yang digunakan dalam perancangan ini menggunakan sistem kuncian slot, yang dimana sistem kuncian slot ini merupakan sistem kuncian yang sangat mudah dilakukan dan tidak perlu adanya alat bantuan khusus dan juga bentuk yang tidak menimbulkan ornamen yang berlebihan. Lalu dari penelitian terdahulu yang digunakan sebagai bahan referensi dalam perancangan ini yaitu penelitian yang merancang sebuah produk docking keyboard eksternal untuk mouse, yang dimana ini bisa dibilang dia difokuskan kepada keyboard ini bisa dijadikan sebagai mousepad pada sisi kanan keyboardnya. Tapi ini beda konsep dengan yang saya rancang, yaitu saya lebih ke fokus kustomisasi dengan sistem modul. Studi lapangan yang dilakukan dalam perancangan ini menggunakan 4 metode. Yang pertama studi existing, kuesioner, cara, dan observasi. Lalu dari hasil studi existing yang telah dilakukan yaitu menetapkan keyboard mechanical dengan ukuran 60% dengan range harga 500 sampai 1 juta, yaitu dimana setelah terdapat fitur-fitur seperti hot swappable, TIO connection, dan dengan menggunakan material plastik. Lalu hasil kuesioner yang telah dilakukan yaitu pembelian keycap, switch, sudah support 3 connection, hot swappable, penetapan warna, range harga, ketinggian case, dan kemiringan sudut keyboard. Lalu dari studi hasil yang dilakukan dalam wawancara yaitu kebutuhan akan case modular, tren warna dan ukuran, desain dari keyboard mechanical, dan studi aktivitas yang dilakukan oleh pengguna keyboard mechanicalnya. Lalu dari hasil observasi yang telah dilakukan adalah adanya aktivitas kustomisasi mengenai langkah-langkah kebutuhan dalam aktivitas kustomisasi keyboard mechanical dan sebagainya. Metode penelitian yang saya gunakan yaitu metode kualitatif. Lalu metode perancangan yang saya gunakan dalam perancangan ini menggunakan metode user centered design, di mana ada 5 tahapan. Tahapan pertama terdapat analisis mengenai user persona, studi aktivitas, dan studi kebutuhan. Dalam user persona yaitu jenis kelamin pria dan wanita, usia 18-25 tahun, kelas menengah, wilayah Pulau Jawa, penghasilan 500 sampai 1 juta, profesi sebagai gamer kasual, poinnya keyboardnya masih belum menerapkan sistem modular, kebutuhannya yaitu keyboard mekanik yang sudah menerapkan sistem modular. Lalu studi aktivitasnya yaitu aktivitas dalam kustomisasi case keyboard mekanik membutuhkan waktu 1 sampai hingga 1,5 jam. Lalu aktivitas bermain game
games 3-6 jam. Lalu studi kebutuhan akan sistem, yaitu sistem modular. Lalu kebutuhan harga yang terjangkau, kebutuhan material yang tahan lama, kebutuhan desain yang sesuai dengan kebutuhan dari para penggunanya, dan kebutuhan fitur juga sesuai dengan kebutuhan para pengguna. Dalam tahap kedua terdapat analisis mengenai aspek desain dan aspek sistem. Dalam tahap ketiga yaitu mengenai term of reference, di mana terdapat pertimbangan desain dan batasan desain. Pertimbangan desainnya itu fitur kemudahan kustomisasi, umur yang panjang, mudah dimobilisasi, memiliki fitur ergonomi, desain yang multi-trend, sistem kuncian yang mudah digunakan, sistem sambungan yang mudah digunakan, harga yang terjangkau, fitur dan komponen yang sesuai dengan kebutuhan para pengguna, dan sistem engsel yang mudah digunakan. Lalu di sini ada spesifikasi batasan produk, di mana target user ini kepada usia 18-25 tahun, profesi seorang pelajar, mahasiswa, dan pekerja, lalu pendapatannya 500 sampai 1 juta, produknya memiliki berat 1 kg kurang lebih, material yang digunakan ABS pada case-nya, lalu terdapat berbagai fitur untuk ergonomi maupun kenyamanan untuk para penggunanya, lalu komponennya keyboard mekanik itu touch switch, keycaps, case plate, dan lainnya. Lalu desain keyboard mekanik itu mengikuti tren dan kebutuhan dari para penggunanya, dan sistem modular yang digunakan pada case ini sesuai dengan aspek desain yang sudah ditetapkan. Lalu ini adalah spesifikasi produk, dan dalam sketsa alternatif terdapat 5 sketsa alternatif yang dibedakan dari segi bentuk, yaitu pada segi sudut pada keyboard mechanical-nya dan juga dari aspek warna. Lalu di sini ada final design render 3D-nya. Final pada sebelumnya itu di nomor 5. Lalu ini adalah hasil final design rendernya dan warna yang paling banyak diminati oleh para pengguna. Lalu di sini ada blocking system, di sini ada blocking system kunci slot. Jadi seperti ini kunci slotnya bentuknya. Lalu ada blocking system engsel kupu-kupu. Lalu ini adalah tampilan bentuk dari engsel kupu-kupunya. Lalu ada blocking system sambungan tongue and groove-nya. Dan ini adalah bentuk dari sambungan tongue and groove-nya yang dijepit di bagian ke plate keyboard mechanical. Lalu di sini ada gambar exploded view, dan di sini adalah gambar teknik keyboard mechanical-nya. Lalu di sini ada ortogonal gambar teknik keyboard mechanical-nya. Lalu di sini ada modeling operational produknya, yang dimana tahapannya yaitu membuka setiap kuncian yang terdapat di bagian sisi case, sudut-sudut case-nya, lalu dibuka, dan case-nya itu bisa dibuka secara vertikal dan bagian komponen case-nya bisa dikeluarkan. Kan hasil perancangan tugas akhir yang sudah dilakukan, terdapat kesimpulan yaitu perancangan ini didasari dengan hasil kebutuhan dari para pengguna, sehingga diharapkan nantinya dari hasil perancangan ini mampu memberikan kepuasan bagi para pengguna keyboard mechanical. Terima kasih.